inga ngikeriba bwate seri tukolia rero hii ni kampani gani ngoigoreka gusi yo no mogusi tigara tebingera ningo agera tunyara ko bato sangama okay mbuya mono asoko ngarega giga bona chisechiga njasamo leta ngoro ku Steven Nyaega ngudi ne kampani ya Unga Limited. Okay. Unga Limited yabanta manga banye mate obosibwa jogo na gosebole wa X. Na kirero 2kg nga irenga mokoni. Jogo 2kg bone oborole 1710 ebe ya offer. Okay. Lakini ekere bona mate ligolie bitumambia kina chiwi kibere chietire konya oborole 1750 lakini asere twateba tubwate Black Friday. Ndoko ba offer lena ino moyo kubuya lende abana ba nice ko bale baragera bayigote kabisa. Baide buna bona abana bare iska ali abana batagetendagere nyinge sana. Abana batatendagera baliye ikabona obosirere offer igonga eminetinga offer ine yari tukolia lero lioka. Offer ne yari tukolia lero lioka lakini obosiboro bumbororo aso bonge aigana urumbi ambono tokokosa tokomatimbia mono atoire esto yae tokobeka yani omwana nchikirate gete obonyora borange. Sonkio gotabia montore nkagali isaransete otakete all right Kakiti kamba tebiga obosibwa chogo barabutu warugeira matuka mange na buto kineti. Na buto kineti. Bono thoko tebaiga abantu baminto bosibwa chogo inchwaje uru superstore Black Friday rero titalikia 20 na kianda. Paka Simboro. Ayo Julius. Jesus Christ. Bono ninchu asobonge inchu mwenye robo siranda setigorianse. Thank you tata. So apart from obosibwa chogo na ndenge mubwate. Ntobwato bosibwa ngano bokuru X X ligolia yabona bokuru 1890. Okay. Ntobwate bwe chapati ntobwate bwa mandazi ntobwate all purpose hata makimbororo refreshing mbororo ntobwata ndo bosibwa bone bolibwe watokora economy mwana bokuru na pendo bokuru na 1670 asili tukolia lero yani obosibwa bwe ngane ngia yani chapati kuru ngia yani mwana inchi olio ntobwate kabisa kamingira kaigo na endo ko chalete nalimambi no chonyo lende lakini to aranjara isa oleta kanda tayo mona kabisa. Aya mbiembono sana yunkorwa Unga Limited babwato bosibwa jogo amasiya mandasi amasiyo koruga tobwate binte bingegalia ase ase jogo limited yeke ntongo tabinkeringa ase koria rero inchuga ega ase Uhuru Superstores amagolia are biya amagolia are nsepi oye bange bono iga because omaite January bunego ika abana ngore na bare school inchwe bange Christmas rero basi ochaka kwebanga ase school fees karibu sana bana bagere school bayigotete kwani ngabantu bali bakoligerere tiga iganka ali batabingonga nukwaba kwani abantu baseito bantu banga ngo batebi tikatoragere mugusa batakere umwatu igoteke torekera bosyo igasina bokora ore people abantu ne people mukwaningo omondo nakora kuna Yurita Mose wango motebi umwanchimbu yamono asaba lyongete na gotebi gesenge njoma abantu mbaraba gotabanga batanyo metibu yaigo lakini okorango yonare people. Thank you my brother, thank you Mbuya mono sana tikatora nyoro yonde gaiga timati